ad nettmesxir, bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si tita tagnit yeɛmen. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣen tkerkas di laman. D wid ur tenwiḍ lxir, ara k-d-ikklen d iẓerman. Ass-a wi yellan bxir, nniyan yan d iqerman. Yal lwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit nettmesxir, ṭṭmen yijga deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcuxxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir neɣ d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Yal lwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. La, ass-agi ad ɛyiɣ. Amek ihi, teṭṭfeḍ deg wawal-im? Ad tɣenniḍ? Ayɣer ɛni, d acu i tt-yeṭṭfen? Nniɣ-am kan, ɣef lǧiran, d la famille, d acu ara d-inin? Ad xemmemeɣ ɣef lǧiran akked la famille, acu ara d-inin? Yella wi ixemmen ɛni fell-aneɣ iḍelli bac ass-agi ad xemmemeɣ nekkini fell-asen? I d-lqiɛa lmeɛna deg-sen, ha? Kul yiwen aqerru-s di tcacit-is. Ɛla kulli ḥal, ẓriɣ tebɣiḍ ad txedmeḍ. Tamɛict tuɣal ɣlayet. Zzyada xir n nnuqsan. Lameɛna alamma mliḥ, ya tedduḍ ad txedmeḍ yid-i. Ad kem-ttxelliṣeɣ mliḥ, u yerna ad tissineḍ. Ad xedmeɣ akked-ak. Ih, d ṣṣeḥ yelha. Meɛna d akka teẓriḍ akka i keččini, tin yettɣennin, ad texdem di taxifun, ad tessexliṣ ɣef lɣaci. D acu yellan deg-s? U yerna, tzemreḍ ad txedmeḍ ṣṣbeḥ kan. Yerna lukan ad tesleḍ d acu i heddren lɣaci i tilifun, ad s-tiniḍ wellah ad xedmeɣ ula deg yiḍ. Tiqsiḍin-nsen ssedhuyent. Susem kan, susem kan di leɛnaya-k. Aql-i ttxemmimeɣ acu n yisem ad d-afeɣ i yiman-iw. Ɛawen-iyi. I nekk, anda ẓriɣ? Werdiya tsemma iman-is Werduc. Buǧemɛa isemma iman-is Buluǧ. Nekkini, Zahra, Zahra, amek i as-semmiɣ iman-iw? Bac i tɛawneḍ ad tebriḍ dinna i leḥnak-ik, acu akka k-yuɣen akkagi? Deg wacu i zemreɣ ad kem-ɛawneɣ? Déjà ur yi-ttɛawan ara, d nekk ad d-yafen isem i yiman-iw. Zahra, Zahruc. Ih, ufiɣ-tt-id ad semmiɣ iman-iw Zahruc. D wagi i d isem, Zahruc. D agi i kem-ixuṣṣen. Semmi iman-im Berhuc. Haw, haw. Berhuc. Acu d-tenniḍ akkagi? Ɛawed-d kan. Yelha, yelha maḍi. Zahruc. Ha Zahruc. Yelha maḍi. Izad, izad, akken ilaq. Déjà tbeddleɣ, mačči d Zahruc. Yeɛǧib ara wagi. Zahra, ad d-afeɣ yiwen xir. Ad semmiɣ iman-iw Zhira. Wagi, ad semmiɣ iman-iw Zhira. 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 bdiɣ ɛegguɣ dagi deg uxxam. Acḥal ayagi tenɣa-k tuffɣa, ass-agi tella ssebba. Ayen d kemm ara d-iqḍun lecɣal si berra. Lecɣal-ik ay ameɣbun. Ɣiwel, ɣiwel, ḥlu ɣef yiman-ik. Medden ur ttḍeggiɛen ara di lweqt-nsen am nekni. D acu i d-iweqɛen nekkini di medden? Mkul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Lukan ur ɣ-d-wwiḍen ara, d ṣṣeḥ. Ayen, yella wa kem-id-ittawḍen, neɣ? Ay, lukan ay d-ḥkuɣ taneggarut. Lxir, ncallah. Ur tettamneḍ ara, Buluc. Lxir, ncallah, ha. Tiɣirdemt-nni n Zahra, si tismin n Rebbi tuɣal ad tettɣenni. Tinna tettɣenni. Ad tettɣenni? Amek akka txedmem akkagi, wakka tettɣenni? Aṭas, aṭas. Keččini mazal-ik d nniya. Medden d nekkni ɛussen. Si Muḥ sya, Zahra swadda, Sɛdiya sufella. Ah. Ah, eǧǧ-iyi seg wid-nni, mačči d aɣbel-iw. Ḥku-yi-d ɣef Zahra-agi ay yettɣenni. Amek i txedmem akkagi bac akken ad tɣenni? I wi m-d-yennan? Kan ak-d-iniɣ wi d-yennan. Ih, bɣiɣ ad am-d-iniɣ wi m-d-yennan dɣa. Taḥeffaft-inu i d-yennan, yewweḍ lexbar armi d taḥeffaft. Tenna-k belli atan l'album-ines d ajdid, melmi kan i d-yeffeɣ, u deg wussan-agi ad iɛeddi di tilivizyu. Leklip acek-it, mamay. U yernu tin i tt-iɛiwnen d Cabḥa i s-yeldin tiwwura. Cabḥa? Anga tessen Cabḥa bac ad tt-tɛiwen? Dagi i tufiḍ wehmeɣ. Ɛla ḥsab-is, tettili-yas i wergaz-is, wala ilmu lillah. Yah? Ittusemma, tanezduɣt seddaw-atneɣ. Ih. U d ilfen bɣan ad kken sennig-neɣ. Awi tagiṭart-nni, ttɣawal, awi. Tura ad asen-ssekneɣ anwa i d afennan ṣṣeḥ, ula lukan s yiwen ufus. Awi-d. Buluǧ ya Buluǧ. Aha kan. Awecṭiṭ, awecṭiṭ, am leɛyun n tyaziḍt. Awecṭiṭ, awecṭiṭ, ḥemmleɣ m lqed n tculliḍt. Awecṭiṭ, awecṭiṭ, am leɛyun n tyaziḍt. Awecṭiṭ, awecṭiṭ, ḥemmleɣ m lqed n tculliḍt. Awecṭiṭ, awecṭiṭ. Am d-uɣaleɣ d aneccaf, cacṭiṭ, zzuyi, cwiṭ, cwiṭ, awecṭiṭ, awecṭiṭ. Ini-d ḥemmleɣ-k xas cwiṭ, awecṭiṭ, awecṭiṭ, am leɛyun n tyaziḍt, awecṭiṭ, awecṭiṭ, ḥemmleɣ-kem rnu yeččiḍ, awecṭiṭ, awecṭiṭ, ḥemmleɣ-kem lqed n tculliḍt, awecṭiṭ, awecṭiṭ, ḥemmleɣ-kem rnu yeččiḍ. Ameɛna awecṭiṭ, kukraɣ baba, ma qqaren-i wa, ma yeṭṭef-iyi, deg-s ad newwet tferciḍt. Awecṭiṭ, awecṭiṭ, am leɛyun n tyaziḍt, awecṭiṭ, awecṭiṭ. Ḥemmleɣ m lqed n tculliḍt, ḥemmleɣ m lqed n tculliḍt, ḥemmleɣ m lqed n tculliḍt. Akka ssi, nekkini ad kkreɣ ad ffɣeɣ cwiṭ. A Mennad, ruḥ a mmi ad tmecḍeḍ acɛer-ik. Atan iqacuɣer igenni, aql-ik am inisi. Mecḍeɣ? Nekkini exprès, xedmeɣ s ljal. Amek ara t-mecḍeɣ s ljal? Yah, i userwal-agi i telsiḍ a Quṭiṭ? Ha, waqila ur twalaḍ ara iman-ik. Ruḥ a mmi, ruḥ, ruḥ ad tbeddleḍ. Ha, cwi kan, imi lliɣ da bac akken ad k-iẓer qbel ad teffɣeḍ. Quṭiṭ, si wagi qqaren-as di Legliz pantacourt. Yah. Pantacourt, wagi ttlusun lɣaci di Legliz. Ah, si, pantacourt. Waḥed mcemmin ṣṣeḥ, ma qqimeɣ xeṣreɣ cwiṭ yid-m, ṭalfeɣ. Amek qqar ay tekkseḍ lxiq? Aql-in am uqejmur. Ur teqqar ara akka a setti, tura Lḥeqq d yemma, ad teqṣer. Yemma-k, yemma-k tusa-d, tɛawed teffeɣ. Ha, tuɣal ɣer lecɣal-is. Ayen ilaqen ilaq tura. Ad teffeɣ, ad teqḍu, ad d-tawi ayefki, ad teqḍu aɣrum, c'est normal. Ih, u kečč d baba-k ad teččem. A lukan yefka Rebbi, tameṭṭut i wexxam, argaz i berra. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka tura, nekk, Mennad, ad ruḥeɣ ad d-qḍuɣ. Ih, kečč d acu i k-ixuṣṣen? Aya, usiɣ-d nekkini zɛiɣ, théâtre, les tournées, Hollywood, leɛbeɣ di Hollywood. Ad d-ruḥeɣ ar dagi ad d-ttaɣeɣ ibuciḍen n uyefki. Ur lliɣ ara deg temɣarin-nni i ideɛɛun. Lukan, han d acu i bɣiɣ nekk. Bɣiɣ Werdiya ad teɣli, ad terreẓ deg tqejjirt-is. Ayɣer a setti, ayɣer, acu i texdem meskint yemma? Ur texdim kra, akken ad teqqim nettat d baba-k deg uxxam. Akkenni, ad tberka tuffɣa ɣer berra. Ata ziɣ terreẓ, terreẓ. Mbeɛd anwa ara ɣ-d-yeqḍun, anwa ara yessewwen, d acu ara nečč? D acu ara teččem? Ad teččem pizza d frites omelette, akken i tennumem tettettem, akka meqqar tella ssebba. Isel baba, ad isel baba tarwa. Ah, baba-k-nni rniɣ d lɛib. Ayɣer? Ayɣer? Nniɣ-as, ayɣer i teǧǧiḍ Werdiya ad truḥ ad texdem deg lidaɛa? D acu i yi-d-yenna? Yenna-yi-d wayi d lweqt. Ɣas d wagi yesɛa lweqt. 2010, l'internet, la chat, portable, tak, tak, SMS. Yettazzal lweqt. Yettazzal. Azzlet ihi deffir-s ad t-id-aɣ. Yak, nnan-as yiwet n tikkelt i yizem: "Ay izem, ayɣer i tettedduḍ s leɛqel?" D acu i sen-d-yenna? Yenna-yasen: "Tedduɣ s leɛqel, ma yella lbext-iw ɣer zdat, ad t-id-qaḍɛeɣ, ma yella ɣer deffir i yella, ad yi-d-iqaḍeɛ." Ih, a setti, am yeɛfu Rebbi. Ziɣ mazal nekkini timucuha-nni, iwaɣezniwen, tteryulat, tizit, izmawen. Izmawen, hi d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq a mmi. Mačči d tallit n yizmawen, ass-a d tallit n leɣna. Hawa akken d-leḥqeɣ, ha? Ilaq ad ɣenniɣ waqil ula d nekki. Yak? Ih, aḥlil, aḥlil. Ay amɣar, ad d-iniɣ, lukan ad ɣ-d-kecmen ciṭuḥ n yedrimen, ad d-naɣ tamacint n tarda. Ɛyiɣ si tarda ufus. Nekkini ma kecmen ara ciṭ n yedrimen, ad d-naɣ atimatizur. Lǧiran akk yessen. Deg unebdu newwa ileḥḥu, ccetwa neqqujjer deg usemmiḍ. Ala, nekk ad d-iniɣ d tamacint n tarda i yezwaren. Ɛla xaṭer ɛyiɣ di tarda ufus. Ḥfan ifassen-iw, agad Rebbi. Yernu keččini terniḍ-iyi llebsa tamellalt. Tella tcelliqin-agi ur newwiḍ ara lmitra, tuqeɛ deg-sent. Mmekti-d lḥamu, mmekti-d anebdu. Deg unebdu ad teskufiḍ deg uzɣal, u ccetwa ad tesseḥmumureḍ deg usemmiḍ. Muqel, tafakturt n trisiti mi ara d-tas. Aklimatizur itett leɛǧeb n trisiti. Meḥsub tamacint n tarda mačči s trisiti i tleḥḥu, yemken s waman. Aman llan, llan. Ad ten-nxelleṣ. Ama ssardeɣ s ufus, ama ssardeɣ s tmacint. I tura? Leɛnaya Rebbi, mi d-tenniḍ, imi tḥerṣeḍ akkagi, i wakken ad m-d-aɣeɣ tamacint, tesɛiḍ s wacu ara txellṣeḍ? Ur sɛiɣ ara. Nniɣ-as kan lukan ad ɣ-d-kecmen ciṭuḥ n yedrimen. I keččini, imi tettɛeggiḍeḍ akka, tesɛiḍ idrimen s wacu ara d-taɣeḍ aklimatizur? Ula d nekk ur sɛiɣ ara. Nniɣ-d lukan ad d-kecmen. Ihi dayen, henni-yi, tura tfuk. Acu diɣen? Allô, allô, les pompiers, deg kerci-w tecɛel tmes. Allô, allô, les pompiers, deg kerci-w tecɛel tmes. Seg iḍelli wer yečči, tawgi s weḥya fares. Seg iḍelli wer yečči, tawgi s weḥya fares. D annect-agi, d annect-agi, d annect-agi ttṛaǧuɣ. Abbuh a lmumnin, atan ad yebdu lkarnaval. Ḥulfaɣ s yimi-w yekkaw, akerciw daxel yeknef. La ileḥḥu umdan sellaw, ixaq yebɣa ad ikeyyef. Tura twaliḍ amek xeddmen ssyadi. Iṣar akka, ha? A maɛlic. Ha, terreḍ, icerreg-itt taḍnit, ad iffeɣ i leɛqel-is. Ama ad iffeɣ iberdan irkelli, ad yettu akk ayen ixdem. Ixzu cciṭan ay argaz, ad kečč i umi yeffeɣ leɛqel, ad kečč i yedderwcen ssaɛa-yagi. Iṣar d nekk ara yenɛen cciṭan, d nekk i iɣelṭen. Arǧu tura ad twaliḍ. Arwaḥ ihi ad tmuqleḍ. Ass-agi ad d-iffeɣ i leɛqel-is. Ad d-iffeɣ i leɛqel-is, ad icerreg iceṭṭiḍen-is. Ad t-inwu ahat d winna n zik, ah? Ad kečč i yettcerrigen iceṭṭiḍen-is. Deg furguten d amceččaw s umaḍal-i cennef. Deg furguten d amceččaw s umaḍal-i cennef. Ya, akka. Arǧawi. Les pompiers imi yekkaw, akerciw daxel yeknef. La ileḥḥu umdan sellaw, ixaq yebɣa ad ikeyyef. Allez, Allah, Allah, Allah. Aḥlil, yedderwec, tesɛa les couleurs. Kker, kker, kker. Allez, yalla. Akken malḥa, rwit, rwit. Aḥlil, aḥlil.